Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek gulai kapau dari Bukittinggi. Resep ko sanak marupakan salah satu permintaan dari dunsanak kito. Langsung sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikonyo sanak sadonyo bahannyo, saparampek kilo tunjang yang lah Uni abuih sanak, bisa diganti jo dagiang atau iga sapi. Sudah tu cubadak yang alah diabuih juo sabanyak 400 gram atau sasuai salero. Jan lupo tambahan saketek garam kalau maabuihnyo sanak, abuih sampai ampuak. Iko sayua-sayuanyo sanak, di siko namonyo ko lobak kailan, kalau di awak namonyo ko lobak singgalang. Sacukuiknyo, kacang panjang 10 buah atau sacukuiknyo. Bisa juo ditambahan jo rabuang sanak, sasuaikan sajo jo salero. Sudah tu untuak bumbunyo sanak, sipadeh sagadang ko sanak kiro-kiro saruweh, langkuehnyo duo ruweh, kunyiknyo kiro-kiro 2 senti atau sagadang ko, bawang merahnyo saon, bawang putiahnyo tigo siuang ukuran yang gadang yo sanak, iko kating sanak. Sudah tu damanyo tigo buah atau tigo butir, katumbanyo 1 sendok makan, jintannyo saparampek sendok makan, sudah tu buah palonyo satangah. Nah, sagadang ko. Daun limau limo alai, sarai sabatang, beko kito tokok sajo. Sudah tu, ado lado gilang siko sanak sabanyak 4 sendok makan. Kalau sanak suko padeh, ko buliah ditambah yo sanak. Santan sabanyak 1,5 liter dari ciek karambia ukuran gadang. Sudah tu, jan lupo kaldu jamur atau kaldu bubuk sacukuiknyo, garam sacukuiknyo. Kini langsung sajo kito aluihkan bumbu lai sanak, saroman biaso, kito masuakan sipadeh, kunyik jo bawang putiah, kito agiah saketek garam. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau lah aluih bumbu kito, tambahan katumba, jintan jo buah palo, sudah tu tambahan dama. Masuakan bawang merah. Bawang merah ko kito gileng kasa sajo yo sanak, ndak usah talampau aluih. Sudah tu, tokokan sakali langkueh jo sarai, sudah tu sisihkan dulu bumbu ko. Siapkan kuali sanak untuak manumih bumbu, sudah tu masuakan minyak sacukuiknyo. Alah angek minyak ko sanak, masuakan dulu daun limau jo sarai. Tumih sabanta daun limau jo sarai ko sanak sampai bau nan harumnyo kalua. Sudah tu, masuakan bumbu yang lah kito giliang tadi. Kito tumih bumbu ko sanak sampai harum. Alah harum bumbu ko sanak, langsuang kito masuakan lado giliang. Alah harum lado ko sanak, alah masak, baru kito masuakan santan. Aduk-aduk santan ko sanak supayo ndak pacah santan. Sudah tu masak santan ko sampai santan ko manggalagak. Salagi kito manunggu santan kito ko manggalagak sanak, kito barasiahan dulu sayua kito ko sanak. Kito ambiak sajo daun-daunnyo untuak lobak singgalang ko. Sudah tu kito buang bagian yang karehnyo. Dan untuk kacang panjangnyo sanak, kito potong-potong juo manjadi bagian lebih ketek, lebih kurang 4 senti. Nah, saroman ko. Kini kito caliak santan yang alah kito angekan tadi sanak. Santan ko alah manggalagak. Jadi, katiko sanak mambarasiahan sayua tadi sanak, jan lupo untuak maaduak-aduak santan ko, supayo santan kito ko ndak pacah santan. Jadi, kalau alah manggalagak, langsuang masuakan cubadak sajo lai jo tunjang. Sudah tu, masuakan juo kacang panjang. Masak gulai kito ko sampai kacang panjang kito ko satangah matang. Bisa dipicik saketek sanak, kalau kacang panjang ko alah satangah matang, baru kito masuakan lobak singgalang kito tadi. Kalau ndak ado lobak singgalang sanak, diganti jo rabuang indak juo baa doh, lamak juo nyo sanak. Sudah tu, masak gulai kito ko sampai kacang panjang ko manjadi lunak atau manjadi ampuak. Kalau lah lunak kacang panjang, barati sadonyo sayua-sayua di dalam kuali kito ko alah masak. Nah, saroman ko sanak, iko alah lunak ko, kacang panjang ko alah ampuak. Barati ko gulai kapau kito ko alah masak. Tapi jan lupo untuak mangkoreksi raso, kalau ado garam atau penyedap yang kurang, tingga sanak tambahkan sasuai salero. Kebetulan di uni ko lah cukuik raso garam jo penyedapnyo, langsuang kito matikan api lai, lah buliah kito sajikan. Iko nyo dunsanak, gulai kapau dari Bukittinggi. Salamaik mancubo yo sanak. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni. Basobok baliak wak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi untuk mendapatkan updatean terbaru dari uni. Sekian sajo resep hari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.